Te bän beendim Soljenitsın, Aleksandr Soljenitsın kendi "Архипелаг ГУЛАГ" kiyadında yazdı bir iş, bän çevirdim gagauzçaya bu cümleyi. İilii hem kötülüü pay edän çizi geçer diil devletlerin arasında, diil partiyaların arasında. O geçer herbir insanın üreendän. Hepsi insannarın canından. Bu çizi erindä durmêêr, yıllar geçeräk o gezer içimizdä. İiliin hem kötülüün arasında var te o çizi. Da o diil insannarın arasında, devletlerin, ama bizim üreemizin içindä. Da te bu çiziyi yapêr Allahın lafı. Allah işleer kendi lafı aşırı. Da o işi bu kimi kerä acıdêr. Bu kimi kerä zor. Ama bundan başka yok. Dooru. Bundan başka Allah brakmadı başka kaynak, источник. Başka iş, nasıl biz onu aarayalım,